Espera. ¿Se ha escondido en la sombra? Sí, Sí, y he se invocado metió Majoraka justo Megumi. encima. Oye, Megumi es gilipollas. Bastante. Es estúpido, Sí, es estúpido. Muy estúpido. Si esto se podía hacer, De hecho, no me sí. lo puedo creer. De hecho, sí, lo hizo contra un hechicero que nada que ver, Hostia puta. ¿recuerdas? Hostia puta. Majoraka. Y ahora Uy. Daura. ¿Qué cojones es esto? Está tirando poderes. Tiene que Así- ser los sonidos, así tú tipo eres Dragon tú Ball. eres Majoraka. ¿Efectos de sonido? Explosión.